Ripengrang, da·oba anga na·simangna MLP-ni result-ko mesokatna gita am·taienga. Saoba saobarang na·simang ia result-ko nikachiba, na·simangni running-ko taridapna gita man·naba dongaba, na·songni gisiko cha·suanikomo, na·songna ra·bianiko sokatnaba dongamo. Da·o na·simang nirangbo, dengming ian November-ni 20 tariko katatgipane, ia na·simang date-ko niatbomo. 20/11/2024 seako nikenga. Dengmina ian fourth MLP BN Sopian Nongstoin ineming seako nikenga na·simang. Dengmina ia serial number 1-ko na·simang niatbo. Ian skanggipade me·chikrangni ne. Bimingrangkode aganatjagnok, na·song poraie niaibojok, ane badiaba badiaba bimingrangkode ka·matnan changja ka·sinirangni bimingkode. Aro A·chikrangba dongade dongaia, banoba banoba dake mingna. Indiba da·o Tura aro Williamnagarrangode an·ching A·chikrara dakbataignok. Gender niatbo female, chest number, iachira height, iara timing. Ia timing iara, na·simang iako niatjolebo, 16 minute 15 second-o matchotana, kilometer 3 ba round 9-komo. Ian AB group-ni gimin ong·ani ripengrang. Dengmina iara baita marks-ko man·a, ia na·simang nikatna gita man·enga, 175-ko man·ana. First ineming seako nikenga. Dengmina 200 man·gipade ian 15 minute second, 15 minute batgiparangmo, 15 minute batgiparang ian 200-ko man·skaenga. Na·simang nikna gita man·enga. Na·song an·tangtangan name dake nibone. Iano excellent man·giparangba donga. Na·song nikna gita man·gen, baita minute-rango matchotna gita man·amo. Me·chikrangnade ian full time ba full minute-de minute 19. Kilometer 3-ko minute 19-ni gisepo jedakeba matchotelna nanggen. Iano me·chikrangni excellent man·gipako nikengachim. Iano na·song nikatna gita man·engane 250-ko niatbo ia. Ia baita minute-o matchota na·song niataibojok. Ian round 9-ko ia minute 13 second 59-o matchotamo. Ia second-sa gatchakkuenga. 14 minute tik-tak-kona ian dona jokona maibakode, excellent-kodemo. Dake mingna na·song ia ka·maoba nikenga 2:25. Iara minute 14 second 17-o matchotska. Unigimin 25 marks-ko deduct ka·angaijokba 25 marks-de gimangaijok. Na·simang man·a dipete, 200-rangkode man·a joton ka·bo ripengrang, na·simang katna rakgiparangde name practice ka·sobo. Da·o somai bang·jagenchim ong·oba beben badiaba badiabarangde December-ni second week, third week dakarangosa ong·enga gita nikenga. Uandakgiparangde somai man·kugenmo. 200-kode man·a joton ka·telbo na·song AB constable-na galgiparang dongenchim ong·ode, ne. Dake mingna banoba iachi dongkuenga. Iade me·chikrangnisamo, dengmini excellent man·gipa sakgni nikenga anga me·chikrangko. Indiba ian na·songna anga iachi excellent man·gipa iakoba niatbo, baita minute-o matchotako niatbo ia 2:50. Iaba 13 minute 39 second-o matchotana. Bimingrangkode angade aganatjangjokne ripengrang. Ia sakgniko nika anga, maibako, excellent man·giparangko, dengmin 2:25 man·gipa aro 200 man·gipa aro excellent man·gipa iarangde namchongmotjok ba ka·dongani dongchongmotaijok ine agana man·a, dakgiparangkode. AB constable-nademo, AB group-rango ian dake marks name man·giparangnade. Dengmina iachi bang·a dak namnama marks 200, 225 dake man·giparang. 175 man·giparangba namkuenga kragitan. Ambin written exam-rango kragita namatgenchim ong·odemo. Written exam aro uchi interview-de marks-tara indakpile ong·jahajokona AB-nade. Written-o 120, oh, 150 dake mingna interview-o 50, 200. Gimik total baita 450. Uniko na·song komibioba 300 man·jagenchim ong·oba 270, 80, 90 indakerang man·genchim ong·ode chance dongaigen na·song. Maiba gimikmo physical test aro written dake mingna uchi interview ia gimikniko chandime. Hai me·asarangniko mesokatskana, me·asarangba banoba excellent man·gipa donga gita nikenga ne. Ta·rake angainokmo. Na·song iako name nina sikenchim ong·ode, website-china re·angemingna download ka·e jakkalna man·gen ne. Na·songna bang·a video-rangon website-chi mai dake re·anga, mai dake download ka·gen, ua gimikko skigiminrang dongaia, ua video-rangko niming na·song nina man·gen. Iade me·asarangni, skanggipao na·simang nikna gita man·enga, ianode A·chikan ne. Tengsram Sangma, male, ia nibo gender-ko male ineming sea, chest number, height, iachira timing bia baitao matchotana, minute 22 second 37-o matchota, round 15-ko ba kilometer 5-ko, AB group, dengmina 150. Ian komi batgipan, an·ching 125 ong·ane, 125-ni ning·ao ong·genchim ong·ode, iade minute 24-ni kosako ong·aignok, uni gimin ukode fail ine chanaignok. Dake mingna na·song ka·machiko niatbo iano excellent man·gipako nikatenga. Iano banochim? Ia excellent man·gipamo. Iara minute 18 second 36-o matchotana. Round 15-ko ba kilometer 5-ko. Minute 19-ona maibamo excellent-ko dona. Indiba iara ong·na skangan maiba matchotahamo. Degiming mai biming ia gipin jatsa ia, na·simang niatbo. Na·songba name tarina joton ka·bo ripengrang katna rikgiparangde. Name gisik nange ka·aibo AB constable-nade ba AB group-nade na·simang chance donga, na·song physical test-o name dakna man·genchim ong·ode ne ripengrang. Degimina ian sanabade maiba na·simangna ra·biani gisiko on·atnaba donga, ingipaosa na·songde iarangkode mesokatenga. Beben ia A·chikrang ong·chani gimin nina aratgiparangde arataigen. Indiba da·o an·ching A·chikrangni katchokode maina saoba saobarangde an·tangtangni ba·rima ba·skaaniko ba ripeng skaaniko nina sika, uni gimin ja·mano na·songna sulsul mesokerogen. Iarangkode indakesan na·songna bang·a bang·ja, bang·a bang·ja dake badiaba saniba marks-rangko nikenchim ong·ora haida na·songba an·tangtangna tarisamsonaba donga, nambate tarisamsonaba donga rimo. Uni giminsa iarangkode mesokatenga. Degimina bon·e mesokatjagnok, na·song nina sikenchim ong·ode website-china re·angimina download ka·e nina gita man·gen ne ripengrang. Degimina sakantikon mitela.